Vawisun October ni 17 Zirtawpni, BJ Zaute Official YouTube Channel thlirtu le ngaithlatuhai po po a hmasan in rengin chibai. Awle, a hmasan chanchinthar thiem langna nei ei tih. India Manipur an pek lut an ringrul ni, a voi 76 champha ni, 76th anniversary of the merger of Manipur with India hun an hmang ni khan Michael Lamjathang hmalakna a Thadou Inpi Manipur chun Imphal East District sunga um acre 7 vela zau Palace Compound Revenue Village, Haokip Veng ti khawma an lo ko hlak chu Thadou Enclave tia a hming thleng dingin Manipur Governor le State Authority hai kuoma ngenna lekha memorandum an pek. Thadou Inpi Manipur thusuokin a hrilna, kum 1949 hun laia Manipur rengpa venghimtuhai laia ṭhang ve Thadouhai ringumna le huoisen ziethai chu inchik tlak a nih. Chun tuta a hmun hrila um Haokip Veng hi tina tlanga inthak Thadou hnam mipuihan Manipur ram humhal tuma phairam mihai le lungruol taka an lo khawsakna hmun pakhat a nih. Chun kum 2023-a inthok Manipur sunga cheng hnam ṭhenkhat han Manipur sukkoidar tumin nasa takin ṭhang an lak a. Thadou hnam ruok chun Manipur hi sukkoi phal loin, inremna le muongna a um theina dingin theitawpin ṭhang a lak a nih. Hi ralbuoina lei hin Thadouhai chengna hmun le in tam tak suksiet, rawsiet a lo ni ta. Amiruokchu tukum 2025 August ni 6 nia Thadou Inpi Manipur le phairama um Meitei CSO pawl hran hran han inremna thuthlung an ziek kha hre zingin, The Provisions of the Manipur Names of Places Act 2024 dan hnuoia Thadou hnam le nina humhimna ding le Manipur State ta dinga an lo thaw hlawknahai inza pek dingin tiin Thadou Inpi Manipur memorandum-a chun an ziek a nih. Chun tulai hin Michael Lamjathang hi kha hma ang khan a ri hriet ding a um bek ta naw a chu, social media platform ṭhenkhata intihuoisen deua a ṭawngna hmu ding a um nawk zeu zeu ta. Michael Lamjathang ṭawngbau pakhat ei lo hmu chu, KNF le UPF po po, chun KNO po po, chun Hmar le Zomi le Meitei le Naga ram hnuoi mi po po ṭhang khawp unla khawm lakna ding ka hriet naw cheu, ienga khawm ka ngai naw cheu, ka sikhlim khawm in sukpur phak naw tiin an hrosa ṭan nawk an ta. Zani Ningani khan Imphal East District-a Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya hun ser hmangnaa Manipur Andro Assembly Constituency biel cheltu BJP MLA Thounaojam Shyamkumar-in thuhrilna a neina, hung tlung ding November ni 15 zoa hin Manipur-a sawrkar thar siem a ni el thei tiin a hril. Shyamkumar hin a hril peina, tulai hnai ela Delhi tieng BJP hotuhai le an inhmu ṭum khan Manipur-a sawrkar thar inngir vat ding thu an lo tiem ta tiin a hril. Chun sawrkar thar siem a ni huna ṭhuoitu CM ding chu party ṭhuoitu lienhai thutlukna ang ang pawm ning a tih, tiin Shyamkumar-in chanchinbumihai hmaa a hril a nih. Vawisun khan Gujarat State Cabinet thar siem a ni ta. Manipur Cabinet Minister han vawisun khan intiemkamna an nei nghal. Vawisuna Cabinet siem a ni ding le inzawmin Chief Minister Bhupendra Patel ṭhang loin State Minister poin zani Ningani khan Governor kuoma inbanna lekha an lo pek lut a. Minister pali hieng Mohanlal Desai, Ganesh Bhai Patel, Mohan Bhai Bavalia le Prashant Bhai hai inbanna ruok chu pawm pek an lo ni nawh. Gujarat State Cabinet-a dinga thlang thar Minister 21 hai le tiemin tuhin Chief Minister ṭhangsain Cabinet Minister 26 an tling a nih. Chun annihai lai hin Harsh Sanghavi chu Deputy CM dinga thlang thar a nih. Zani Ningani khan Madhya Pradesh State Indore Nandalapura hmuna transgender inzawmkhawm pawl pakhata member iemani zat hai chu pindan pakhat sunga inkalkhumin floor cleaner ei ti, ṭuongzutna ei hmang hlak, tur ṭhang chemical damdawi ang kha dawnin mass suicide a ruola a hawnpuia mani le mani inthat an lo tum a nih. Hi an thilthaw hi police-an an hriet charin a hmun tieng an hnawt nghal a, pindan sunga khawmuol hre loa um transgender hai chu ambulance hmangin damdawi in tieng phur nghal an nih. Transgender ei ti hai hi mani nina pawm nuom lo, pawm thei lo, nuhmeia pienga pasal anga insiem, annawleh pasala pieng ni si nuhmei anga insiem hai hi an nih. Annihai ang hi mi vangduoi tak, ruolban lo an ni a, khawtlangin hrietthiemna le enkawl an ṭul hle a nih. Tuta hai khawm hi khawtlang hmusitna, deusawna-hai leia inngaisia, mani le mani hringna inla tuma hma la el niin an hril. Burma ram tieng ral buoina khawm re tieng nekin zuol tieng a pan pei. Liem ta Nilaini khan Bago biel sung, Letpandan khawpui sunga Resistance Force han an lo lambunna junta sipai 15 an kap hlum a, midang 12 chun silai 19 le a mu ṭhahnem tawk tak le indonaa hmang chi hmangruo dang dang iemani zat hai le an man, tiin National Government's Defence Ministry thusuokin a hril. Awle, a hmasan thlirtu mipuihai chibai kan hang buk nawk cheu a hi. Tulai chanchin ei hriet danin NSCN-IM General Secretary Th Muivah-in a piengna khuo Somdal, Ukhrul District, Manipur kum 61 zet a suoksan hnungin ni 22 October 2025 hin Manipur a hung sir ding a nih a. Hi ama hi ngaituo chun kum 61 chu a piengna khuo sir ta loin, voi tam tak hung sir a tum a. Hi hung sir a tumna hin nasa takin Meitei tienghai khawmin an dodalna leiin Manipur hi sir thei loin a um a. Tulaia Manipur-a ei buoipui le an lar tak zuk ti inla Meiteihai khawmin an buoipui tak, an buoipui tham a nih a. Muivah-in Manipur a hung sir ding hi. Chuleiin chun 2025 October ni 22 hin a hung sir dingna chungchanga hin ei pu inthokin a detail-a a chanchin le Muivah a chanchin reng reng, ieng leia hung sir thei naw am, ieng leia dodal a ni tlat am ti hai le, iengtik ni tak am a hung sir ding, iengtin am hma a lak a ti hai, ei pu inthokin ngaithlakna lo hei nei ei tih. Awle, a hmasain channel lo ngaithla hlaktu unau sak le tlang, sim le hmara umhai in rengin inzana le ditsakna chibai ka buk hmasa cheu a nih. I mi hung indon ang khan le Th Muivah ei ti hi Thuingaleng Muivah ti a ni a. Ama hi a chanchin ei hriet danin 1929 khan Somdal khuo, Ukhrul District, Manipur-a pieng a ni a. Ama hi midang ang lo takin ram le hnam hmangaitu a lo ni leiin, tienlaia Naga political party hmasa tak ti lei ti, AZ Phizo, ama hotu nina hnuoia khan Naga movement hi a lo join ve a nih. Thuingaleng Muivah ei ti hi inchukna tieng panga khawm MA chen a ni a. Guwahati University le Delhi University-a hai ama hin lekha a lo inchuk a. NNC kha 1960-a khan a lo join a nih. Hieng hun laia Naga National Council-a an hotupa tak kha AZ Phizo an ta. AZ Phizo hi Angami Zaphu Phizo an ti a nih. Hi hi political tienga an hotupa kha a ni a. Amiruokchu Naga ei hriet thei dan angin Phizo Angami hin India independent hmu hma chie ni 14 August 1947 khan Nagahai hi independent a lo puong a nih. Amiruokchu khang ang khan Shillong Accord an ti a, 1975 khan Shillong Accord khan lo ziek a, khataka khan Thuingaleng Muivah hin kha kha Accord kha a dit naw leiin khataka inthok khan a suok dawk a. Chuongchun 1980 kum khan NSCN-IM ti le NSCN-K ti hi an lo suok ta a. NSCN-IM hi Isak Chishi Swu an ti le Thuingaleng Muivah hin an inrawi a. Isak Chishi Swu hi president a ni a, Thuingaleng Muivah hi general secretary-in a um a. Chun faction dang SS Khapalang ei ti hai hi pawl hranin an um a nih. Khang ang khan hi Thuingaleng Muivah hi ram danga hai umin Nagahai ta dingin theipatawp suoin ṭhang a lo lak ve a. Ram danga a um sungin nasa takin a ruk a rala che pawlhai, khanghai kha an hmalak ding danhai le iengkim kha ama hin a buoipui a, chuong ang chun Nagahai hi khawvel hrietin an chanchin hi ani hi ama hin a hung siem suok a nih ti inla ei hril suol ring a um naw a. Naga Peace Talk ei ti ceasefire agreement hi 1997-a khan an sign a, khang ang khan Framework Agreement an ti a, khanghai khawm kha dam ti ti khan an hung buoipui kha a ni a. 1997-a inthok khan Naga ram hnuoi mihai le India sipaihai kara inkap ta lo dinga ceasefire puong an tak lei khan khataka inthok khan Framework Agreement an ti a, hi taka hin India le Nagahai kara iem ei ti ding inbiekna kha a hung um ta a nih. Chuong ang chun hi an in Framework Agreement ei ti hi ni 3 August 2015 khan India Prime Minister le Home Minister Rajnath Singh hai hmaa sign a ni a. Amiruokchu vawisun ni chen hin harsatna an a um a, chuonghai chu ei hei hriet thei danin Pu Thuingaleng Muivah hin Naga sovereignty, Nagahai ta ding hin a hrana flag siem ding, chun a hran bawka hnam dan constitution nei ding ti a ni bakah, chun Greater Nagalim idea an ti a, hi hi an buoina pakhat a na, Greater Nagaland hin Assam, Manipur le Arunachal Pradesh hai khawm huom sa an hriet leiin hi hi an buoina pakhat a ni nawk a. Chun Naga ram hnuoi mi dang danghai le inzawm khawma inbiek remna khanghai dam kha an harsatna tuta an tuokhai chu a ni a nih. Tuhin ei lo hriet thei dan chun kum 40 zo hnunga vawi khat a piengna tuta Somdal khuo hi hmu tumin program a siem a. Chu a siem hun laia a umna hi tuta peace agreement an sign hnung hin Dimapur-a inthoka hla rak lo, tuta Imphal-a inthoka Dimapur tieng ei fe a ni chun, Chumukedima ei ti sak laia Kuki Dolong an ti hlak a, Jalukie tienga panna, saw laia sawn Hebron Camp an ti a, saw lai hmuna sawn Thuingaleng Muivah hi NSCN-IM hotuhai le sipaihai nasa taka sun le zana guard-in ama hi hnam ta dinga hnam pa, Nagahai ta dinga a tling lei hin an veng a nih. Chuong ang chun kum 40 vel ram danga a um hnung ti lei ti, Thailand ram dam, Amsterdam-a dam khan a um hlak a na. Chuonga hun sawt tak a um hnungin ama khawm a piengna, a nu le pahai le an lo khawsakna, a chin laia khawsakna, ruol le pahai le an khawsakna hmun kha Hebron Camp-a inthok khan hmu dingin 2010 May thla khan, May ni 8-a fe dingin program kha a lo siem a ni a. Amiruokchu khang hun lai, 2010 hun lai khan Manipur-a Congress hai inlal lai a ni a, Manipur Chief Minister Okram Ibobi Singh khan Thuingaleng Muivah hi an ram sunga lut a phal naw leiin Nagaland-a tuta Mao Check Gate ei ti, saw lai Nagaland le Manipur ramrina lai sawn police dam nasa takin an duty tir bakah, Meiteihai khawmin nasa takin an dodal a nih. Kha kha lei khan Naga tieng pang khawm an lungsen a, Imphal Dimapur Road, National Highway kha economic blockade an thaw ta a, khang khan security force hai le Nagahai kara khawm innawrna nasa takin a um a nih. Hi taka hin Naga tlangval pahniin security force hai kuta inthokin silai muin an thi ta a. Kha kha phing khan Modi khawmin Somdal khuoa a pieng tumna hi, a fe tumna hi a ṭhul pha a nih. Chanchin ei lo hriet dan chun, Thuingaleng Muivah hin 1964 kum khan tuta a piengna khuo Somdal khuo hi a suoksan kha a ni a. Chutaka inthoka vawisun ni chen hin kum 61 lai zet a piengna khuo hi hmu ta lo a ni a. Tuva ṭum ni 22 October-a fe a tum thu khawvel hrieta a hung puong khan Meitei chalranghai khawmin nasa takin an lo lawm a, an lo welcome nawk ta a nih. A san chu thil dang ieng ni lovin, 2023 May ni 3-a inthoka ei hei buoi, buoi a hung inṭan a, Meiteihai le nasa taka ei inkap tuo a, ei inthat tuo lai khan Meitei Meira Paibihai nupui iemani zat pasal pahni an ṭhuoi a, Hebron camp-a hin Thuingaleng Muivah hi an va hmu a, khang khan an van biekpui a, anni chunga nunrawng insuo do lo ding le ṭhangkhawm dingin tiin an va fe a nih tihai khawm hriet thei a ni a. A san chu Nagahaiin Meiteihai hi eini Manipur-a Zo nauhaiin ei do anga an do let ve vai a ni chun, Luseihai ti dan taka Meiteihai hi thingzik bula do, zawng a dangchat ti ang elin suokna ding an nei naw ding a nih ti kha an inhriet leiin Meiteihai hin Thuingaleng Muivah hi tuva ṭum chu lo lawmin i piengna rama i hung nawk ding chu kan lo lawm lut che a nih tiin an WhatsApp hai le an chanchinbuhaia khawm ziek ding tam tak a um a nih. Ieng po khawm ni sien la, Thuingaleng Muivah hi sakhuo tieng, Christian sakhuo tieng panga khawm hin sakhuo mi tak niin an hril bakah ram le hnam hmangaitu a nih tihai dam hi a chanchin ei lo hriet dan a ni a. Ieng po khawm ni sien la, kum 61 hnunga a piengna le a seilienna Somdal khuoa va fe ding hi a khaw mipuihai le a ram mipuihai khawmin nasa takin an lo lawm a. Hi keini kan khuo, khuo chik tea inthoka pieng le seilienin, khawvel hriet dinga, Nagahai ta dinga hnam zalenna suola hieng anga kan khuo a suk ropui hi tiin tuhin Somdal khuo Ukhrul vela mihai po po chun nasa takin a lo hmuok dingin an insingsa a nih ti kha chanchin a tlangpuia ei hriet thei theihai, ei hung puong theihai chu an ni a nih. Awle, ka lawm e. Awle, lawm a um a. Hi lai hin zuk indon sap che ka nuom a. Kum 61 hi a piengna khuo, a seilienna khuo, Somdal khuo chu sir ta loa um a nih a. Hi hi kum a hin ama hi an khuo a seilienna a zamsan hi ramhnuoi mia ram le hnam hmangai ta ding, hmangai ram le hnam ta dinga a suoksan lei am a ni ding, awle ieng ti ang lei tak am a ni, hi lai tak hi mi zuk hril zau pek met ta pu. 1964 a khan, nakie taka hei hril tak che, NNC, Naga National Council ei ti kha a zawm kha a na. Khataka khan India sawrkar do khan ramhnuoi mi, ramhnuoia ama khawm a lut ve a, khang khan nasa takin India sipaihai do khan ṭhang a lak a ni a. Nakie taka zuk hril ang khan ama chu 1929 a pieng a ni a. 1964 vel khan chu kum 35 lai a lo ni ta a nih ti hriet thei a ni a. Khang hun lai khan chu ka lo hril ta ang che khan Guwahati University le Delhi chena MA chen lovin chu ka lekha thiem a ni a. Ama khan chu leiin dan le dun iengkim hi a hriet a, 64 kum khan a suoksan a, nakie taka hei hril tak NNC, Naga National Council, Phizo, Angami, AZ Phizo, Angami Zaphoo Phizo an ti a, kha kha NNC hotupa a ni a, ama hnuoia khan, khang khan ama kha a lut a, an in tieng kha suoksan thei lovin a san chu, khang hun lai khan Naga ramhnuoi mihai khan nasa takin Assam Rifle hai khan an zawng zing a, an khuo tieng panga hai khawm khan a hung le a hung naw ti kha, intelligence khan an zawng zing a ni lei khan ama kha mani veng tieng khan hung ngam ta lovin, nakie ta ka hril ang khan Thailand ram a dam, a chang le Amsterdam a dam a um a, khang ang khan. Amiruokchu ama hi a var em leiin thil iengkima hin hotu ni hi a tling em em leiin, Nagaland-a Naga mi tam tak le kha thiem le political tam tak, politician um hai sien la khawm ama hin NSCN-IM khanghai kha 1980 kuma an dina khan, khang khan hotu nina a hung chang pei a, a tawp a tawpa India sawrkar le 1997-a khan peace agreement an ziek a, 2015-a final agreement an ziek a, amiruokchu nakie ta i hril ang khan ama khan flag a hrana nei ding, chun Naga Constitution dan khawm a hrana nei ding a ti lei khan hi hi vawisun ni chena an harsatna, India sawrkar le an kara an harsatna chu a ni a. Ei hriet thei dan chun tuhin ama khawm kum 91 mi ni tain an hril a nih ti kha ka hung hril sa ni sien ṭha a ti e maw. Chun pakhat chi zuk indon sa nawk ka ti che a maw. A san chu NSCN-IM Muivah hi, anni hi ramhnuoi mi underground ang an ni a ti ro. Chu Manipur-a a hang lut ding hi free taka hienga hang lut ding hi sawrkar sipai laka hai hin a him chi am, aw le ieng ti ang taka am a ni hi lai hi tawi fel deu khawmin i hriet dan le i ngai dan i mi hril pek nawk la. Ka hril ang khan final agreement 2015 khan India sawrkar le Prime Minister le Home Minister tuta Rajnath Singh khang hun lai khan, Home Minister Rajnath Singh an ni a, tuta ei Prime Minister ni mek Modi le an hmaa hin inrem thuthlung Framework Agreement an ti a. A landmark Indo-Naga relation an ti a, khataka khan, khataka inthok khan khanga inkapna hai kha um lo dinga kha, ṭha taka kha thuthlung lo ziek an ni a. Ceasefire an puong ṭanna lem kha chu 1997 kum kha a ni a. Amiruokchu tuta BJP sawrkarna 2014-a inthoka BJP-in a hung chel char khan, tuva Modi hin Naga insurgency problem khawm hi inremna zawngpui inla ṭha a ti tiin ni 3 August 2015 khan tuva Framework Agreement ei ti kha an lo sign kha a ni a. Chuleiin tuhin khawlai khawm fe sien la, Naga ramhnuoi mihai tuta NSCN-IM-a an sipaihai hin an veng a. Chuong ang chun Manipur tienga hung ding a ni khawmin convoy-in a hung hlak a nih. Motor pahni khat chau ni lovin motor 10 vel le an hung hlak a nih. Ama hi ropui taka hung hlak a nih ti kha ei hriet dingin ka hei hril sa ni sien ṭha a ti e maw. A ṭha e, lawm a um. Meiteihaiin hi an ni hnam em em, an lo hnam Manipur ram, Manipur an umna ram khu sir thei lo ding khawpa an lo sie. Tulai eini Kuki Zo nauhai le Meiteihai ei buoi phingin anni chalrang chalakhaiin tuva Muivah a hungna dinga, a lutna dinga hin inphal em em a, nasa takin a viral-na chungchanga hi chanchin hi ei hriet nuom leiin nang khawma thu chieng le thil um dan thil kal hmanghai i mi hril pekna hun ṭha i mi pek leiin i chunga lawmthu kan hril tak zet a nih aw. Awle, kei khawm ka lawm e aw. Awle, awle.